Nyob zoo na, ua tsaug rau nej ob tug ua muam thiab. Kuv lub npe yog Xab xeem Yaj, kuv tuaj Brooklyn Park, Minnesota tuaj. Tab sis mas zoo nkaus puas tab ib pib no na, koj lub npe hu Rhino na es yog ua cas koj ho tau lub npe hauv hab? Kuv lub npe hu Rhino no mas yog lub npe middle name. Kuv thaum kuv ncaws npas mas kuv ua siab tsis phem thiab kuv tsis ncaws phem, tab sis mas yog leej twg tuaj ces kuv xub pwg tsoo ces lawv yeej ya plaws ya plaws xwb ces yog thaum kuv tuaj lawm no ces nej zam kev xwb because kuv ncaws clean tab sis mas kuv siv sau lawm ces kuv thiaj hu kuv ua Rhino. Zoo, hnub no koj tuaj compete no yom, koj tub, koj ho npaj tau ntev li cas koj li mam tuaj compete no hab? Tsis npaj li, yeej tsis npaj li, kuv yeej ib txwm ua exercise txuag noj txuag haus, ces ua kuv yeej in shape, ces cov no kuv yeej tsis tau sim li os. Ces thawj hnub thawj zaug tuaj nrog cov hluas txhawb cov hluas, kuv tsis yog tuaj kom yeej tab sis mas kuv tuaj txhawb cov hluas, tuaj pab cov hluas, support cov hluas thiab ho rub cov laus li kuv, kuv 45 mus rau saud los peb txuag noj txuag haus thiab peb exercise kom noj qab nyob zoo. Yog li koj tub nqa kab tau ntev li cas lawm na? It's been on and off since kuv tub hluas, ces thaum ntawd yug yeej yuag yuag tab sis yuav quas puj kiag ces rog kiag lawm. Ces ua kuv nqa thaum kuv li 20 xyoo los mus txog tav no ces on and off, on and off, ces tau plaub tsib xyoo ces kuv thiaj li sib sib ua tiag tiag. Yog li koj qha peb hnub no seb seb mej ho nqa kab, yam kab dlaab tsi dlaab tsi hab mej compete li cas yom? Hnub no no ces lawv yeej muaj cov uas tuaj nqa rau hauv siab los tuaj ua Meskas tias squats no na, es zaum li no ua pab rau koj sab ceg thiab tej pob tw no kom nruj kom muaj zog tuav rau koj lub cev saum no. Ces peb ua ua si cov ntawd thiab tab sis qhov hnub no peb tau xib xeem ces yog qhov li puas tas nej twb pom, peb nqa qhov lub bag 30 pound, ces ho nqa qhov frame, qhov kuv tuav ntawd ces 125 mus rau 140 ntawd, ces uas ho thawj lub tire ces qhov no yog qhov competition hnub no peb ua. Yog li puas muaj tej yam challenge tej yam kws nyuaj tshaj hab thaum kws koj pib na txug tam sim no hab? Qhov nyuaj ces yog qhov tias ib yog koj tus txij nkawm tsis txhawb koj ces nyuaj nyuaj na, koj mus tom gym nws cem koj. Ces yog ua li kuv no ces kuv quas puj ob leeg mus ces ob leeg ua. Qhov nyuaj thib ob ces yog peb Hmoob no mas yog tias peb mus kev cai tshiab no ces txawv, tab sis yog peb coj kev cai qub no ces muaj noj muaj haus ntau ntau tas zog ces yog koj yog ib tug neeg kind of like mus rau sab li los tsis tsawv no ces muaj noj muaj haus ces koj tau mus no ces dej caw los npaum noj haus los npaum no ces qhov no yog qhov nyuaj rau ntawm kuv tus kheej. Ces yog li hov no ces ua ntej ib yam xaus no yom, koj puas xav has rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob has tas peb pib li cas, nws has zoo li cas rau peb hab yog tas peb nqa tau ntev ntev lawm lossis peb nyam pib, koj qha me ntsis rau peb seb seb in the future lossis lub hom phaj tom ntej no nws has zoo li cas rau peb cov Hmoob hab yom? Thaum pib mas yeej yus yeej ntshai vim tias tej zaum yus mus ua ces luag luag yus los yog yus tsis muaj zog yus nqa sib sib. Tej ntawd leej twg los yeej pib thaum zero los, kev kawm ntaub kawm ntawv kev kawm ua ua no los yeej pib zero los xwb. Es tuaj noog cov zoo li kuv twb ua ntev ntev lawm ces kuv yuav qhia nej, kuv yuav txhawb nej, kuv tias koj ua li no ua li no, koj ntsuab ib lub gym tuaj dawb ntawm kuv los tau, kuv mus dawb ntawm koj los tau, kuv train nej dawb xwb, qhia nej xwb ces ho qhia nej noj zaub mov thiab. Ok, qhov kuv xav kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, hlub yus tus kheej, yus thiaj hlub tau yus poj niam, yus thiaj hlub tau cov me nyuam na. Peb txhob hais tias peb yuav ua tus coj ces peb tsis txuag noj txuag haus, haus dej haus cawv noj kom muaj tej kev phooj kev ywg sab nraud zoo los mas, tab sis mas thaum koj muaj mob na, tus nyob ntawm koj ib sab yog koj tus poj niam thiab koj cov me nyuam no ces yuav tau hlub yus, hlub yus poj niam, hlub yus cov me nyuam. First priority, es ua exercise thiaj txuag noj txuag haus, tsis paub ua noog kuv noog cov hluas no, peb tsis qia dub tswv yim kiag peb cov hluas no, peb qhia nej li kuv pheej hais, qhov zoo xwb ces txhob qia dub li cov laus lawm. Kev kawm ntaub kawm ntawv yog kuv kawm tag PhD, koj cov me nyuam tuaj noog kuv, kuv yuav qhia. Kev ua exercise, leej twg xav paub tuaj noog kuv, kuv yuav qhia raws li kuv ua exactly na. Zoo siab hnub no nej tuaj muam. Ua tsaug na, ua tsaug nej.